Aijja 5 tarík Októbor 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé ASEAN or mitin Laosor, Laosor modé, Laos decót. Israile bom marer Lebanonot. Amerikaye tók hé nogoríbo hoiyé Iranor bomor karkánare maronor modé. Áñti, uggúa áñtire maribálla fiñáraiyé kafi. Maincé hoódde iín misá noó. Yar bade noto añára bout beci. Uggúa áñtire maribálla fiñáraiyé kafi en hoódde, Rohingya de bout beci, mari furai nofarer. Kuffar ókkole dóri. Ei hísafe añára iín uttú baró kabel. Keéngorí añára nizor hókore sinaiyóre loiyum hoódde cis yíanore beci buzonor dorkar. 70 bosór ettefak ói no fare, aijjó dode halotor modé. Hínor babote kissú hotá. ASEAN or mitin Sai Kongsiye uçí no fare fán. ASEAN mitinor mazé Laosot Sai Kongsi uçí no fare fán, Sai Kongsir maincé héçe zai hotá hoi no fare fán. Sáda sida ene decóitta part ókkolori 200 foijjonto komitiye dol óiyore statement diye ASEAN or mazé. Tuáñrattú dhaka foillé NUG re dhako, NUG loi hotá hoó. Añára decóittaye NUG re sai de, military re no sai. Tuáñra NUG loi hotá hoó. 200 foijjonto komiti, bolke aró beci. Yíanottú ekkán cikka loonnan zorurot. 200 foijjonto decóitta komiti banaiyóre hocót, 200 foijjonto decóitta komiti, 10 zoinna, fañs zoinna, háñt zoinna, 200 zoinna, 100 zoinna komiti banaiyé. Kiyá? Zonogon beci goijjé de. Etó decóitta maincólla 200 komiti óile hom aró. Tóile 200 komiti bekkúnore loiyóre NUG e mumikká zadde. NUG e mumikká zar en hoódde, NUG re tók hen goríbolla buliyóre ASEAN or mazé 200 komiti hín bekkúne zur diye NUG re kobul goríbolla buliyóre. Lekin NUG re kobul gorí no fare. Kiyá hoi fare né? Agottú ki gorí ikká zai. Báca maincóre kobul gorí no fare. Í báca manúic, dec sára manúic. Ín óilde báca manúic, dec sára manúic. Bormaye zodi pasportor nam haçi dile, military government e zodi pasportor nam zodi haçi de, tui eçe gola nela bon, tor sofarator mazé tui duñra, tor sofarator tui tor date bara bon. Toré honíkiye date baraito, barai no dibo. Tóile tui honó decót hozom no óbi. Toi dec zar átot taré tók hen goré de. Dec hár átot? Militarir átot. Toi zedún maincé lena dena goríbo, sorkar besorkar, ín beggún dec zar átot asé hítar loi goré de. Kiyá? Dec yíanor mazé hé decor hoto sompotti fori roiyé lendenor mazé. Toi NUG zaiyóre sompotti hín horof gorí di faribó né? Sompotti hínoré kobul gorí di faribó né? No faribó. Kiyá? Tarár do báca rasta tuwar de. Hétolla decóittare kobul goré de. Decór sorkar ziba asé íbaré kobul goré de. Decór báca sorkar asé de íbaré duniyai kobul no goré. Goillé yó ek sátolla ki gorí maincór mon raibólla buli óre dhekka mari fare de. Maincór mon rakíbolla ek sátolla dhekka mari fare de. Baki ze ze dec loi taalukat asé, dec yíanor uzan zaite, e decór babote bizines e decót asé de óile ín beggún céc. Hétolla yían gorí no de. Te NUG re 200 komitiye hoór, mogor 200 komitiye zur dileyo NUG olare kobul goríbolla biccác nai. Baca manúic. Baki tará 200 join ói tái faijje. Buzá foribó de tará 200 join ói tái faijje. Ó Rohingya ókkol, gura zat tiyari añára. 70, 80 bosór fán duk for. 50, 60 bosór fán, 50, 60 bosór fán tuáñra path bandor. Tuáñrar path cúruttí bandó, hoggúa thiañ foicá, hokkán habos fottor, hoggúa manúic dol ó tuáñra. Keén keén? Foila hoggúa manúic dol ó, hokkán habos fottor dola goró, hokkán nam garam lekó, yó zin dol ó hín eriya. Toi ikká ikká zaibolla buli ore kissú hoggúa thiañ tuló tuáñra. Baki zará tulé hítara tuáñrattú tulé de thiañgún háiyore hítara yót boi táke. Yíantu báñgi fele, borate sorate ói zagói. Yían óile héçe thiañ híin loi borate sorate no, ze no fa, híte manúic argínoré bigeçai di fele, hóde beça edún thiañ tuliyore saiya, íte beggún ítara tin sair zone borat goilló diya, kouminoré bácai dilo de en hoibó íte. Lekin hotá uán no hoi, ítare dito buli ore koum bái no zaito, ítare kissú hom diye ya no de, koum bái giyói. Ken? Endilar mazé de tuáñra añárar zindigi fura zargói. Endilar mazé tuáñrar zindigi, fute ziyór zindigi de tuáñra háiyore zorgói. Fuain suain dore ki di zor? Fuain suain zare zole, zonom ói zargói. Zolu boni zargói. Nizor dec no fai, foriyar decor mazé fulicot golorgói. Ken? Nizor dec no fai, foriyar decot fulicot golorgói. Híinore hodune yó salam gorer. Híinore yó hodune salam gorer. Héçe zaiyore hodune añárar plot, añára mani borai gori raijja tuáñrar loi, tuáñra eçe goillo goli faijjo de yián loiyore héinla téinla kissú hotá hoór. Hítara 1000 bosór zodi dece anor kermos gore, añárar decor hono faida no dibo. Dibo né? Añárar decor hono faida no óibo. Ar ze hono decor mazé citizen óiye de manúic íba Arkanor zobinot no aibó. Kiyá? Arkanor zobin develop óite, Arkanor zobin develop óite, Arkanor zobin kamiyab óite mumkin 200-300 bosór laibo Amerika bointe. Soluk óibo, military sorkar báñgibo, soluk óibo, abbar yián de asé kamiyab óibo. Hé sular mazé Europe, Amerika iín asán suibo. Ítarar bosobas hoçé óibo? Asmanot óibo. Asmanot hoódde, Nesaye, Nesa kompani hoódde íba, 1.5 bosóror mazé 17 gram oksijen banaiyé hoçé, na, giyar mazé, sanor decót, sanor mazé. Mane, 1.5 bosórot 17 gram oksijen banaiyé. Sobse beci ki important? Sanor mazé táibolla oksijen. Mani, boiyar niyas añára loiyóre felair íba. 1.5 bosóror mazé hodún banaiyé? 17 gram. Uggúa kutta mac 2 mac tái faribó. 1.5 bosórot. Toi ehón to aró beci banar, iín 2021-22-ot mazé banail de. Toi yáte aró beci develop gorer hítara. Toi añárar Arkanor zobin kamiyab óite óite, héddur foóñsite foóñsite Europe Amerikar héddur, Europe Amerika bekkún bosobas goribo de hoçé? Asmanot. Firista bonibo de no. Ítara ikká están loibo goi hoóidde riya. Toi manúic híin dece anot fulicot guli, militaryt guli, tuáñrar faida óibo de yián no buijjó, tuáñra cis yián loi boraiyó no goijjó. Ki no goijjó? Boraiyó no goijjó. Kiyá kafer dec, ek to ki musolman dec no. Yiánor mazé hono cók nai. Ítara musolman no, añára musolman, hítara kafer, añára tarare kafer hoi, tara añárare kafer hoór. Ede bec kom nai. Toi yiánor kermos goille tuñí cóhid óiba de yiánor hono ki nai, kessú nai. Cóhidot bout doroja asé. Yiánor kermos goille tuñí cóhid óiba de yiánor hono kessú nai, kessú nai. Toi bái ain ókkol, hotá yódot, nizor decóitta decór organization goijjé de hítara, decót komiti baindé de hítara, decór ham gorédde hítara, decór sistem banaitó saádde hítara, gom no buliyóre nizor fuain suain de foriyar decót ham gorédde. Añí ítara military goille, fulicot goille, híin loi añí ki no. Zar zindigite añárar farar uggúa Kamal buli hoó. Gura báiye biya goijjé, dhoóñr báiyore hoódde maincé, "Tui uçá biya cádi no goribi no." Hoódde bafor dinna miras faiyé, íte zargúa te fattorot baijjé fáçi félek goi no, honó forok no foré, hámaká te biya goijjé buli mottí gora foribó né. Ibá óilde ki, tuáñr 60 bosór zindigi tuñí zeçé mone hoó héçe baijjaiyóre fáçi félek goi. 60 bosór yián, tuáñtte añáttu honó forok no foré, tuñí loi añí loi ki gorim de yián. Oke? Toh, yiánor mazé cóhid óile tuáñre cóhid no hoibó, cóhid ói bade tuñí tuáñr wotonolla, tóile tuáñre cóhid hoibó, cóhidor morjada faiba, cóhid faiba tuñí ere zaga yiánotte. Tará goille de yián loiyóre añárar loi ki no, honókkan baza no goré. Ehón hotá óilde, añárar organization banda óiya, añárar engor óiya, ongor óiya, murubbi ókkol gom no buliyóre. Murubbi ókkole sóiyi ham no gorér buli, murubbi ókkol gom noór buliyóre, aziya añára fuain suain maincór decór mazé military gola forer, fulicot gola forer. Ham yián gom buli buzér dua, fulicot gola forer. Aijjó thaim asé. Kuffar ókkole 200 organization miliyóre, Mog ókkole, Borma ókkole, Mog no, Borma ókkole 200 organization mili farer. Miliyóre NUG re thok heng goríbolla, NUG re de asé kobul goríbolla buliyóre ASEAN ore zur di farer. Zur di farer hoódde ASEAN ore bol lossáte hotá hoi farer. Aine ASEAN ziba 11 decór, 10-11 decór de asé giya asé de yián zur di farer. Añárar Rohingya ókkol, tuáñra 500 organization ken takot nai. Tuáñra yó decólla, koumolla ham goríbolla báfot de no ne. 500 organization tuáñrattú takot nai. Houwaye statement nelaiyó. Ó, decór ham gorédde, decór ham gorédde Rohingya thaimot ARSA zongolot zai manúic Mog ókkol loi lorai gorí decóre sóoledde zará, ítarallá statement tulibolla Urubbar mazé asé de, Urubot asé de komiti ókkol, 20wa komiti, 30wa komiti miliyóre tará Zoom meeting goríyóre de asé, tará opposite goijjé age. 2021ot 22ot mazé tará opposite goijjé de age, nuksan goijjé. Mane, to héndilla ek ek mottar mazé 40 zon, 50 zon mili miliyóre ítarare gail di diyóre, hon tarare, Rohingya thaimot mazé ham gorédde ítarare gail di di, gail di diyóre, añára yó gorí fari buli hoi hoiyóre, tarare gail di, dóilla bodóilla tarar uore tuhumot lagaiyóre, tuáñra cóñço maincór fuain, dhoóñr maincór fuain, tuáñra híin gorí faro niki, tuáñra bisar goittó uiththó de niki, tuáñra Arkanot zogói na, tuáñrar dóil, tuáñra nozor goi dóile, tuáñrar dóil manúic añára yó banai fari, añára yó gorí fari, híin añára yó gorí zani en hoiyóre. Ar hodún manúic lamattú tuliyóre, hítarare mari no fari, hítarare mara no zarar, hítarar mosayet modot gorér buli hoi hoiyóre pablik ókkol mari féler e foijjonto. Ehón foijjonto. Toi yián hoódde óile, Urubba Amerikar mazé ziín koumolla ham goríbolla organize bainde. Ítara kiyór uore bainde? Koumor ham goríbolla hoi bainde. Háleke hítara añárar decór foida óiye, hókdar de yián sóiyi, mogor hítara zindigir mazé tuáñrar decót no aibó de yián pakka. Kiyá hítara organize gorédde, héçiya system loi, ói de asé, ikká kissú modot gorá foredde óile, íba hondilla. Héçe ítara Rohingya komiti ókkol bañdí raikké. Urubba Amerika ólattú zodi Rohingyar ere Ruang cóorot mazé honó maincóre hóra zakat diya foré, honó policy loiyóre, imanor policy, buddir policy, honó ekkán policy loi hóra zakat diya foré, manúic uinore age dóre. Hondin héçe zin organize bainde, inore age dóre. Age dóille tuáñra kissú hál haliyot hoó, ken ten, toi añára kintu hoibar, añára kintu kúnot mazé ekkán ki asé, imandari hom. Toi imandari zettót hom, beimanir ekkán rasta yián ki, ar zonore tok doron, ar zonore mumikká zaito no don, ítare lamai liyaiyon. In añára kintu kúnor bútore asé de. Héndilla héndilla mazé añárar átottí din giyói, dec zargói, duniyai zargói, añárar manúic kiristan ói zargói. Te hoódde óile añára decór hókdar, zomidar, decór ham goróiya ín boni farinné. Ho bosór aijja añárattú thaim ín zargói de. Tóile cis inore onora gom gorí báfi, oinno koume 200 komiti dol óiyore zudi ASEAN-ore zut di faijje dóile, ASEAN-ore bol gorí hotá hoi farer dóile, NUG lla, añárattu ARSO wala sulla party asé de, inor hotá hono howa no forer. Tura mura tarar manúic ó part uggúa héçe murat guzoredde héndilla yó funir. Ar part, só part, mazé fañs part zin asé, in baáre guzoredde. Part de asé kemot dhahaiti gorer, manúic maredde. Te in bad diyore zara niki ham gorer fán lage, endilla tendilla kissú, ar Islami Mahazor mazé yó kissú asé buli endilla funa zar. To agete Hamidullah sáb táite íbaye nize baze kontrol goitto kissú sis. To ehón to hono íbayo nai, cóhid ói giyói, ze maijje te jahannamot zaiboi, íte na zane, Allaye hítare hácor goribo, añára inor lena dena mazé añára nai. To ehón cis hínore beggúnore komiti beggún tuáñra dol óiyore zudi uggúa kuwot boni no faro dóile, tuáñra decóittare ekkán faida gorí diba hoódde cis yián de hono buza no zar. Oinno koume 200 organization dol óiyore ASEAN-ore zut der hoódde yián fúnora. To endilla mazé tuáñra zudi kamel decóittalla ham gorír en hoódde óile, tuáñra 10-12 zon baade tuáñrar komitit manúic nai. Tuáñra lamattú 20-25 zon manúic raikkó, hí manúic maribálla baade tuáñrar komitit mazé manúic nai, tóile tuáñra ham goróinnan bútore nai. Endilla ekkán cis buza no za. Koume tuáñrare ki sai support goríbo, no goríbo hoódde cis yiánore depend gore. Hom se hom organization miliyore óilo duniyare zut di faro de héndilla ekkán kissú goró na, faida ó fán. Ekkubare zudi ezzon loi ezzon taalukat no gorónot mazé, ezzon loi ezzon taalukat no gorónot mazé eto boro cis hín ódde. Gura koum thiya dufi zar goi de, decóitta thiya dufi zar goi de. To etolla faro de héddur taalukat goríyore, usong goríyore tuáñra kissú ham gorór en hoódde óile kissú óit fare, kissú óit fare. Endilla no buijjó no óibo de yián. Allattú mago óibo, lekin gar gura edde borai Allah kissú ó no ódde, kissú no ódde. Ubaye dawot diyat táikke, tuáñra hekarot gorat táikko. Israile Iranor mazé dóñr nuclear bom hoódde héçe hamla goríbolla sar karkana mazé, lekin Amerika hoódde yiánore añí thok no gorí. Policy eri. Yián policy, zobordos policy buza foribo cis yiánore. Bútore beci hotá. Israile Lebanonor mazé marer. Goto cukkurbar no, ó cukkurbar 2024 or mazé dóñr dóñr tinnúa Islamor leader cóhid óiye de éçe. Ismail Haniya hoódde, Ismail Haniya sáb, Allah rahmot gorouk, cóhid ói giyé koumolla. Allah añára uggúa endilla uggúa faiyé ibare izzot goró. Aró sóore faitam, aró sóore ham óito. Héndilla Lebanonor mazé Hasan Nasrullah sáb, Allaye kobul gorouk, cóhid ói giyé koumolla, dinolla, dinolla. Héndilla Iranor mazé Ibrahim Raisi iba cóhid ói giyé koumolla, dinolla. Israilolla iín hodún thára laiccíl de. Israili koumolla iín hodún ki aiccíl de, thára laiccíl de. To morte dam tok morot boniyóre hítara táiye, cóhid ói giyé. Ítara no táile hoóde ezzon gile goi aró 16 zon uçé. Ya aró 16 zon uiththé de. Ene morte dam tok. Tó cis iínoré onora kiyal goró na. Israile marer hoçé, Irane hontí marer? Iranot no marer hono. Kiyá mara foré de? Héinla mara foré de. Israile saf gorí gorí bútottu bútottu ai ai gorí Iranoré dóribo de, Irane hoi fare. Tó Irane marer de, óre Iranor hé durot no aite, aró diyan tinnan maze dec felaite óre marer. 12 minitor maze zodi zaiyóre intu héçe zaiyóre fuçon goi. 180 wa bom maijje de héçe, BBC ye hoódde 180 wa mizail maijje. 10 percent tin dece, sair dece miliyóre óiye. Baki ín zaiyóre dui dui suittui. 10 percent. 10 percent hodin hó guari. Noóile 10 fua óiye, 20 fua óiye dire 180 uwar mazé. 180 uwar mazé 10 20 fua óiye, baki beggín fuitte. Tóile itarar hono iron drone mron kiccú ine ham no gore de. No? Yián buzo. Hoddúr takot óiye, macállah. Fóti iccí siyanore yóñteriyore añárar decót ekkán só. Amerika barbar, barbar Arkanor zobinot cánti no dekí hame. Buzí fara foribo. Amerika loiyóre focimor dec, fugor dec beggún ducmon. Ene? Toh añárar koume zaiyóre dóijjo óiye de hoçé Amerikare. Añárar koume zaiyóre dóijjo óiye de hoçé Amerikare. Toh fugor dec zedún asé, ín bekkúnore sibi dóri raikké hone? Cinaye, Raciyaye. Fugor dec beggúnore Cina, Raciya, Koriya hoddé saiti ani tarar. Japan só. Beggún Amerikar ducmon. Tará koume dóijjo óiye de hoçé bisar gorí dibolla Amerikare. Amerikaye aiyóre kissú kam goittó sailé decán ma hono ham no, kiyá Cinaye ere, Cinar bolor tole de, border de, Cinaye aiyóre uñth kele uñth, ASEAN hoó de yiánor area, Cinaye aiyóre uñth kele uñth, sit kele sit. Kiyá itar bolor tole. Filipinore gura gura tottor botol bori bori fotokkol diye, tuáñrar fot hínor bútore agiba, hínor bútore agile gú dai sek gorí saiyum. Cinar border tata asé. Yiánor motolob ki? Cinattú 5000 kilomitar dure doriya. Filipinor 1000 kilomitaror bútore. Cinattú 5000 kilomitar dure. Héddur dure bóle Cinar, Filipinor 1000 kilomitar bútore. Héçe uddá, 1000-or bútore uddá, Filipinor nevi táito no der de, hoó de gorom faní marer de, besara ókkol dai óile dai kul no fair. Filipinor nevi. Tóile yiánor motolob ki, gura gura botol diye eçé agó no loijjó. Filipinor doijja nai eçé, ín begi Cinar doijja, tuáñrar doijja no laimmo, en hoó de direct. Toh, hé hísabe eçé Hong Kong or mazé Cinaye asé giya, Amerikaye bisar gorí dibolla duñrer hoó de yián ham tam. Cinare ek haza, Cinaye ek haza mana gorer. Amerikare eçé tengalai no dis. ASEANot ze hono uggwá mitinor mazé, ASEANot ze hono ekkán decor mazé Cinar foreign minister zaiyóre át di táke. Óibar asé né en hoiddé. Hé bái tar bolor tole zai, har bolor tole, Cinar bolor tole zai. Amerikaye bisar gorí di koumore, Rohingya koume dec yián dóngco goríbo de yián óibo né? Báfo na, yián óibo né? Amerika bisar goré de hotókkonot, zetókkonor modde Rohingya koum, ze honó uggwá koum zite, Rohingya koum buli no. Zite, zitiyóre ítare dóijje goi, ítare nos gorí de hoó de folana gan dec boni giyói. Yián hoó de folana dec, añára tók hén goijjí, UN or mazé bút gorá foribó. En hoó de. No zitile íte kessú gorí no fare. Rohingya koum ókkol tuáñra no zitile íte tuáñrare kessú gorí di no faribó. Étalla tuáñrattú zita foribó. Tar loi ore dur duri Bormar loi. To Bormar loi dur duri to hono ziti no fariba. Bormar loi táko ore Mogore lorai ore zita foribó de. Bormar loi táko ore Mogore lorai ore zita foribó de. Bormar loi táko onor mazé añára táko bolla zaga no fai age. Bormar loi táko onor mazé añáratte hono ekkán ki no forer, hono muckil no forer. Bormar loi age táko, Mogore duro. E ham manor mazé Rohingya bekkún agree ona, Rohingya bekkún o de asé ekkán platform ot aiyó na, Mogore maronot, Noóte, noóibo de hodún asé. Zonom mor uore disturb asé, endilla hodún manúic asé. Noóibo de endilla ar, mani, Mogore mara foribó de yían ma tara nai. Endilla hodún manúic asé, iín óilde zonomor disturb. Mogore mara foribó de yíanor mazé añára así. Añárar ham óilde ki Mogore maron, zaga yíanottú cáçon, añára Bormar fúañti miliyóre zaga yíanor mazé óusok goron. Añára Bormar fúañti mili zaga yíanor mazé óusok goron, zaga yíanor mazé añára tákon. Mogore duñron. Mog okezugínoré no, ziín gobdar asé, íinoré duñraiba de. Mog hoódde de no táibo né, zaga yíanot zettór mazé asé, Rakhain boniyóre Mog táibo. Lekin Mogor powerful ziín asé, accá, ene Honsingho dec ekkánor mazé no fúno né, bosór furaite, Kamurikkar mazé, de asé ki nam hoó, bosór furaite, uggúa de asé cíngho neele. Cíngho íbaye guzor dile, morotfuain táke de híinor bekkúnor anda bari zagói. Guzorar mazé. Étella morotfuain no táke. Bekkún maiyafuain. Ere. Maiyafuainottú honó anda nai. Hotá buzón né? Tui yíanolla bóliyóre, de asé bekkún maiyafuain óigiyoi. Te baáttu maiyafuainde morotfuain loi zaiyóre, tolob goríyóre, yíanor mazé ki gorá foré? Aiyacille raká foré. Éçe hókumot sole de ín beggín maiyafuaindor rac, Kamurikka hoódde héçe eri. Beci issá bec zagaré de asé Indiaye faiyé. Te iyaiyo, añára Mog híinoré honó Arkanor zobinottí zaga yíanot zettót asé, guragínoré honó duñrai no fari, Mog loiyóre, Rakhain loiyóre, ek doilla cokol, ek doilla awaz, ek doilla fuza suza. Lekin héçe ziín niki andawala asé, híinoré añárattú duñra foribó. Éilla sikkot diya foribó, anda uddá façiyóre, guragín uddá fura zagói fán. Hotá buzón né? Te yíanolla bóliyóre tuáñra hoi foijjonto kucíc gorór. Aijjó kén organization bañdór, meeting gorór, Zoom meeting gorór, honikiye zodi tuáñrare di feçaile héçe kessú mator, hé? Urubba Amerikattú honikiye zodi tuáñrare thiañ 200, 400, 1000 diyum, tuáñra 200, 400, 1000 ín, 1000, 2000 dholar loizó, 5000 dholar. Kiyá uggúa ekkán de asé kessú giya furaite 2, 4, 5 házar de lage, de ín loizó, ín loizaiyóre tuáñra kessú gorógoi. Tuáñrar manúic organize goró, kintu meeting goríyóre Zoom meeting or photo gán anógoi bana, hé? Zoom meeting or mazé hodún powershali manúic dhola goijjé, Rohingya koume hotá fúne de héndilla, ítarare dhola goríyóre video gán anó. Añára kessú ói de yían loiyóre ham gorí fari né sai. Tuáñrar hotá fúne de héndilla ói, mani roicca mara dóil de, uggúa roicca mara no accíl niya. Foila cúrur mazé Mohibulláre mailló. Mohibulláre mariyóre baade hoódde añí Mohibullar beçir dáhotte tíyai di. Hoilla nalaik manúic. Te Mohibullar beçir dáhotte abbar Mohibullar femilir dáhotte tíyailam de en hoór. Íbar femilir dáhotte tíyaiyóre duwa uggúa sula tula mari, mitin titin gorí, guzuri tuzuriyóre. Yá zettór mazé Amerikar mazé abbar ebeye ham tam uin tun zettót faigiyé hoódde fonná furir. Kene kene moriyó bout dóñk dile hoódde yá mazé Muhammad sábor lombor asé yá. Hoódde telifón maille hoódde ehón tulibó, ehón hoódde toré dóribo yá. Añí toré hoódde foila mottá maf gorí diyí, hoódde baki. Hotá buzí faron né? Te cis ínoré tuáñra gom gorí maincór gulam no boni, áte náte lo na, átot lo mozbut gorí, maincór gulam no boinno. Maincór gulam no boinno. Freedom ham goró. Gulamor dáhotte tíyaiyóre gulam bono dóile, hítar thinking, hítar bába sinta, hítar solafira loi tuñí solo dóile óibar nái. Raja maharaja honnúa hoi fare né, zetónot ze ziyán goittó mone hoó yían gorí fare de íba óilde raja. Íba Arkanor zobinot bazi ókkol. Zetókkonot ziyán mone hoó yían gorí fare de, íba óilde Arkanor zobinot. Ó futain, ki saila? Théngot dóri añsar maro. Bát bát añsar marer de, íba óilde Arkanor zobinot. 10 500 dubók mone hoilé. Ek macor mazé, ítara agelle macor mazé, September macor mazé sóuwa fight goijjé. October macot aiyóre duwa fight goijjé, ehón 4 din, 5 dinor mazé. Gura gura gín baade. Toh, ARSA defense minister ziba asé, ar de asé ki nam hoó, aró héndilla, boicót zomin-tomin lisot eriya nam tokkor gorí no aiyé de eriya, mani, progon sogon ziba asé eriya, speaker. Híba iye nize baze hoiyé sóba fight goijjé. Mog ókkolore añára engori maijjé. Wallahi, dil fáçe ban kúci óde hotá. Tuáñra eçe aiyó, lis íbat aiyó. Tuáñra nize kúde goró, yá noóile maincór loi join ói goró. Koume tuáñrare support goré né só. Oinno koumor fóot no dóijjo. Oinno zonor fóot no dóijjo. Honikiyé tuáñrare fóot dórai di no faribó, cánti di no faribó. Cánti Allar átot. Allar átot. Toi Allah hoódde añár átot cánti, Allar átot cánti. Allaye ziyán goittó hoó yían goríle tuáñre kamiyabi dedde. Allah ziyán goittó hoó yían no goródde óile tuñí Allattú magiyóre cánti loi no faribá. Cánti loi no faribá. Uggúa háñtire maribólla, duk dibolla uggúa fiñáraye kafi en hoódde. Toi fiñáraye kafi hoódde óile Rohingya de bout bazi. Rohingya to beci. Allah bekkúnore solibólla, fikir gorí faribólla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.